Pamiarsa, ring Kabupaten Badung, pamekas ring wewidangan Desa Adat Abiansemal, pamargi Catur Brata Panyepian sane pinaka pahan Rahina Suci Nyepi sampun sida mamargi antar tur trepti. Indike inucap nyihnayang rasa eling krama ring sajeroning nelebang Catur Brata Panyepian. Catur Brata Panyepian pinaka edan ring Rahina Suci Nyepi, inggih punika sane ngunggahang ajahan sane patut kamargiang, luire amati geni, amati karya, amati lelungan miwah amati lelanguan. Pamekas ring wewidangan Desa Adat Abiansemal, pamargi Catur Brata Panyepian sampun mamargi antar tur trepti. Margi ageng sane katanyane kosek tur rame, rauh mangkin sepi santukan krama meneng ring jero suang-suang. Bendesa Desa Adat Abiansemal, I Wayan Sukarma sane kapanggih sadurung pamargi Catur Brata Panyepian maosang sampun kasiagayang pacalang sawewidangan Desa Adat Abiansemal. Prajuru miwah pacalang pacang nampenin yening wenten laporan kelian banjer suang-suang. Nanging pacalang miwah prajuru sane katedunang wenten akeh, santukan ipun taler ngamargiang Catur Brata Panyepian. Prajuru miwah pacalang taler nyelehin wewidangan irika ngangge sarana komunikasi sane sampun kasiagayang. Dalam pelaksanaan parade ogoh-ogoh, kami telah mengatur beberapa anggota pecalang, karena di tempat parade di sini di Abiansemal ada yang namanya taman milik Pemkab Badung. Jadi kami memperketat untuk penjagaan di sekitaran taman biar tidak terjadi pengerusakan. Itu. Dari jam 7 malam, kami telah melakukan parade ogoh-ogoh saat itu sampai jam 12 malam. Dan selanjutnya itu, untuk mempersiapkan Hari Raya Nyepi yang jatuh besok tanggal 22, tanggal 22 Maret 2023, kami telah mempersiapkan bagaimana sistem kami di Desa Adat untuk sedikit memantau perayaan Nyepi agar masyarakat tidak berkeliaran. Tetapi kami selalu berpedoman kepada ajaran agama bahwa setiap umat wajib melaksanakan Catur Brata Nyepi. Catur Brata Panyepian kamargiang 24 dauh, ngawit saking galah 6 semeng ring Rahina Suci Nyepi, kantos galah 6 sande ring rahina benjangnyane, inggih punika rahina Ngembak Geni. Agus Cahya, Bali TV.